bale a pena omiti bu pasadu pamodi más sedu ô más tardi ta kaba pa parse i óki el parse ki ka ben di boka di ki ka ben di bu boka bu kunpanheru ta fika sénpri ku un pé atrás pamodi el ta atxa ma bu ka sta ma bu ka sta juga linpu ku el ma bu sta ta sukundi ma bu tene karta na manga i dipôs kel-la ta kria diskonfiansa na un relasionamentu ki é disnisisáriu. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa sena kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Fé ma nos dos. Olá pessoal, nha nome é Rony, kel-li é nha esposa Miriam. E nu sta más un bês li na nos kanal ku Konversu di Kazal. E tema di oji é se pasadu di bu konpanheru é inportanti ô nau. Nton, Miriam, xuta la. Olá pessoal, más un bês sta li ku nhos. Antis di más, kre agradese bu prezensa li na nos kanal. Si bo bu sta li pa primeru bês, dexa já bu like, partilha i tanbê subskreve kanal i ativa kel sininhu pa bu pode resebe más vídius. I tanbê si bu kizer sabe más kuzas ô bu kizer da opinion ô kizer kumenta ô nton da-nu sujeston di otus temas pa vídiu, dexa li na bu kumentáriu ki asin ki nu puder nu ta tenta retribui, ok? I tanbê N krê fla nhos ma nu sta li non sô pa nu transmiti nos spiriénsia mas tanbê pa nu pa nu ganha un bokadinhu spiriénsia ku otus pesoas, pur isu é inpurtanti nu interaji Pa nu sabe bu opinion. Bu ta obi di nos, bu ta da-nu di bo i asi nu ta kaba pa txiga algun konkluzon, algun aprendizadu, tantu pa nhos komu pa nos. Tema di oji, sima nha maridu kaba di fla, é si pasadu di bu kunpanheru é inpurtanti. Ami N ta atxa ma é inpurtanti sin. N ta atxa ma é inpurtanti sin, até pa bu konstrui un algu sólidu, bu ten ki pelu ménus ten algun konhisimentu di bu kunpanheru. Klaru ki nen sénpri nu ka ta sabe tudu, pamodi au longu di nos vida te nu ben konstrui un relason ku nos ku nos parseru, é monti kuza ki dja nu vive, monti kuza ki dja nu pasa, ten ten otus ki nu ka ta da-l tantu inpurtánsia ki nu ta kaba pa skese. N ta fla ma é inpurtanti sin ao pontu di pamodi óra ki ta ben relasiona ku un algen bu ta krê ten pelu ménus un bokadinhu di sel, un bazi di sel. Pamodi ten sénpri, mandi sta fladu, ten sénpri algun kuzinha si ki ta fadja-nu, ki au longu di relasionamentu nu ta nu ta ba ta sabe, nu ta ba ta konxe kunpanheru pamodi é konvivendu ki nu ta ba ta sabe kualidadis i difeitus di kada un. Mas é inpurtanti nu na prinsípiu nu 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 da kel un bokadinhu di nos pa nu tenta intende kunpanheru, até pa nu sabe ku kenha ki si kalhar nu sa ta ben lida más pa frenti. I bo, kuzê Bom, ku ta assim, atxa? ami, pa mi, pasadu di di nos kunpanheru tanbe é inpurtanti. É inpurtanti bu sabe, bu ka precisa sabe ditalhadamenti tudu kuzas di se pasadu, mas é inpurtanti bu sabe kes kuzas ki é más inpurtanti di se pasadu. Pamodi a longu di nos di nos vida nu ta ta ganha padrons di konportamentus ki é inpurtanti nos kunpanherus sabe, ate pamodi é inpurtanti bu sabe kuzê ku sta ta spera di kel algen, ki tipu di algen ki el é i se pasadu ta fala txeu sobri el. É lójiku ki se pasadu ka ta difini-l na se todo, mas é inpurtanti bu sabe padrons di konportamentu ki el tevi antis di el txiga na bo. Purkê? Pamodi si un Si un algen éra playboy ô player ô sei lá playgirl onti oji e ka muda ok é lójiku ki mudansa e ta leba ténpu nton é inpurtanti bu sabe kuzê ki bu sta ta spera di kel algen ka bu entra na un rilasionamentu sen nhos ta poi garbata tudu se pasadu mas tanbe ka bu finji si un kuza izisti ka bu finji ma ka izisti pamodi padron di konportamentu ta difini ta fla txeu sobri karáter di un algen. Mas tanbe bu ten ki sta abertu pa sabe ma pesoas ta muda. Nos é ka árvori ki nu sta plantadu na un lugar. Pesoas ta muda. Kel ki el éra onti el pode sta sujeitu a muda, má sô ki mudansa ta leba ténpu. É inpurtanti bu sabe ma si un algen éra player onti, un simana atras, oji el ka muda di repenti dja pamodi el gosta di bo dja el muda. Nau, el ta leba ténpu. El pode sta abertu pa faze kel mudansa, mas pasadu é inpurtanti. Asin, é inpurtanti bu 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 ka ignora kuzas pasadus di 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 bu konpanheru. É inpurtanti bu da-l se spasu pa el faze ses mudansa, mas sen sta na sonu, sen durmi, sen pensa ma ah pamodi el gosta di mi dja dja muda, el ka ta faze kes kuza li más ô dja transforma na un algen diferenti. Nau, Mudansa ta leba ténpu i pasadu é inpurtanti. É ka tão inpurtanti ki bu ka debe relasiona ku un algen pamodi se pasadu, Mas tanbe é ka ménus inpurtanti ki bu ta skese del ô ku ta finji ma el ka izisti. Kel-li é nha pensamentu, kel-li é kuze ki N ta atxa ma nu ka debe ignora pasadu di otu algen, mas tanbe nu ka debe faze nos relijion. Exatamente. Purtantu é isu. N ta konkorda plenamenti i ten sértus kuzas ki alvês nu ta traze na bagaji ki asvês nu ta xinti riseiu di bu parseru atual ô di bu parsera atual sabe pamodi se si modi ki el pode reaji. Un kuza é sértu, verdadi un óra ô otu sénpri ta parse. Nton, é preferível di inísiu bu ben lógu ku bus verdadis, ta fla, Olha, mi é si, é si, asadu. Até pa, até bu ka meste nen fla-l, ael tanbê ta kaba pa odja au longu di nhos kaminhada modi ki bu ta konporta. Ten sértus asuntus ki nhos ta ben kaba pa fala ki si kalhar nhos ka fala antis di nhos relasiona ô na prinsípiu di relasionamentu. I kel kuza li ta bai di akordu ku dizenvolvimentu di relason. Au longu di relason bu ta ba ta sabe kuzas. É klaru ki ten txeu kuzas ki alvês bu ka ta bu ka ta da-l inpurtánsia, ki asvês pa bu parseru é inpurtanti. Nton, é preferível asvês nu fala sobri sértus kuzas ô nton nu txiga na un na un konversa nu sta ta fala pur izénplu di nos ex, nu kaba pa pa exponha algun kuza ki nos parseru ka sabia. I la sin si nu ta ten kel konversa, e ta pasa ta sabe, ah, kontise istu ku bo, kontise istu ku mi. Klaru ki é ka un dia pa bu txiga pa bu xinta pa fla si, olha, N sabe, N konta-u tudu sobri nha vida, ate pamodi nen bo bu ka ta konsigi faze kila, pamodi ten sértus kuza sima N fla ki alvês nen é ka relevanti, ki alvês nen bu ka ta lenbra. Bu ta ba ta lenbra ku situason di vida. Nton, é ka ka meste ben xinta pa bu fla-l tudu detalhi tanbê, pamodi tudu detalhi tanbê ka ta konsigi kapta na un dia, el ta kapta au longu di konvivénsia ki nhos ta kaba pa ten. Mas é inpurtanti, au longu di konvivénsia, kada vez ki nhos ten un konvérsa, bu lenbra di un situason. Pur izénplu, imajina ma gósi mi ku nha maridu nu sta ta fala sobri un algen kualker, un relasionamentu kualker, ki é algu, pur izénplu, idêntiku ki kontise ku mi. Lógu N ta lenbra di kel kuza, N ta fla si, Olha, mi N tive un algen ki kontise mesmu kuza, ô nton ki tevi mesmu konportamentu, ô kel i kel otu, e tal flanu, e seke. Alvês bu pode nen ka kre fla e kenha, mas kel situason dja ma dja dexa klaru pa bu pa bu parseru ki más tardi si kalhar e ka ta ben ten surpreza pa e fla si, ah, e podia flaba mi, e ka flaba mi. Ma e ka kiston di podia flaba mi tanbe e ka flaba mi, pamodi sima N fla, é au longu di kaminhada ku ta ba ta sabe, ku ta ba ta konstrui, ku ta ba ta prende, é un kuza konstanti. Pa, N ta atxa ma é inpurtanti nu ka sukundi, nu ka omiti nos pasadu, ok? Pamodi nos tudu nu ten un. Si bu parseru ka ta konsigi sta djuntu ku bo pamodi bu pasadu, si kalhar pamodi é kel parseru sértu pa bo. Kel ki bu faze na pasadu bu ka ten komu paga, bu ka ten komu, epá, bu ka ten komu sukundi. Pa más ki bu bota Baxu tapeti. Ya, pa más ki bu bota pa baxu tapeti ô, é sima nu ta kustuma fla, verdadi é sima oru. Bota munti téra riba del ka ta faze-l bira téra, el ta kontinua ta ser oru. Nton, purtantu é si, kontinua ku bu verdadi. É lójiku ki bu ka meste, sima Mira fla, bu ka meste xinta un dia pa ben konta-l tudu ditalhis di bu vida, mas ka omiti ditalhis pamodi kel-li, o faktu di bu ka omiti ditalhis Ta, su kuza ki ta kontise, ta fortifika nhos relasionamentu ainda más, pamodi el ta intende ma bu sta ta fla kel kuza pamodi bu ta kunfia nel sufisienti pa bu pô konta-l ditalhis di bu vida, di kuzas ku pasa, i bu ta pripara-l ki manhan el pode sta na meiu di algen, pamodi nos tudu nu sabe ma ten pesoas ki ten boka suju, el pode relasiona ku bu kunpanheru uns anu, 10 anus atras, mas el ta kontra ku bo, el sabe ma oji bu sta djuntu ku kel algen pur So pa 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 cego é pode fla ah N ta panhaba el ou N ta fazeba isto si abo ka sabia bu ta ser despreparado. Nton é importante bu ka omiti detalhes, bu ka precisa de nel tudo detalhadamente kuze ki nhos faze, mo ki nhos faze, mas é importante bu dexal sabe, sta a par de alguns assuntos ki ki bu ta preparal e dipos nhos ta fortifica ainda mas nhos relacionamento. Acho ki é importante ka sukundi passado, ka kuza pamodi Até pamodi ka ten komu, né? Ka vale a pena bu sukundi kuza ki más tardi ô más sedu ta kaba pa da konta. Mas ali sta, primeru ten ki sabe ki tipu di relasionamentu ki bu sta nel. Si bu sta na un relasionamentu ki realmenti bu kre pa ser un kuza sólidu, pa ser un kuza duradoru, ka vale a pena omiti bu pasadu. Pamodi más sedu ô más tardi ta kaba pa parse. I óki e parse, ki ka ben di boka di, ki ka ben di bu boka, bu kunpanheru ta fika sénpri ku un pé atrás pamodi ta atxa ma bu ka sta Mo ka sta juga limpu ku el, mo sa ta sukundi, mo tene karta na manga i dipos kila ta kria diskonfiansa na un relasionamentu ki é disnisisáriu. Lá sta tanbe, ten un, é kel kuza ki N kaba di fla, alvês é ka, é ka pamodi mo, mo sta sukundi kel kuza di kel algen. Imajina, pur izénplu, mi é un kuza ki bu ka da-l tantu inpurtánsia, pur izénplu, i e ben parse au longu di relasionamentu, nton bu kunpanheru alvês ta ten kel, kel persepson di, ah, bu sukundi-m. É ka ben sukundi, talvês é kuza ki bu ka da tantu inpurtánsia ki nen sikér bu ka ta lenbra. Ta Mas kontise. si bu I ten. otu kuza, dexa-m tirmina, i otu kuza, anos na nos juventudi nu faze N koizas, kel-li é konprovadu, tantu mudjer komu omi. Dja nu rilasona ku munti algen, dja nu ten várias disepson, dja nu ten várias spiriénsias. I kes spiriénsia li ki N sa ta fla-u, au longu di vida, bu parseru ta kaba pa sabe ma bu tevi kes spiriénsia. Más ma é ka un kuza, pur izénplu, ku sa ben xinta gósi li, oé, oji primeru dia di namoru, N sa ta ben fla-u, N tevi ku flanu, siklanu, bertranu, É ka kela. Mas sin au longu di relason nu ta ba ta prende ku kunpanheru, nu ta ba ta konxe kunpanheru, ba ta sabe ate pamodi i i fadja di un relason antigu pode kontribui pa pa mo ki N ta fla pa susesu di bu relason atual. Pamodi imajina na konversa ku bu parseru bu nhos kaba pa pa txiga un konkluzon di ki bu fadja ki bu tive na bu relasionamentu anterior di bu parti ma pode ben influensia-u, pur izénplu, na bu relasionamentu gósi, nhos ta kaba pa konversa, nhos ta kaba pa intende i ta kaba pa djuda-u na kel relasionamentu novu. Purtantu, é inpurtanti sin, N ta dexa ben klaru. I otu kuza, N krê da un izénplu ku mi, ki é un kuza ki N ta spera ma ma ta sirbi pa nhos, pa nhos ka faze-l, pamodi asvês kel kuza ki nu ta fase, ah, no é ka inpurtanti pa kel algen, asvês é. I bu ten ki ta poi na puzison di kel otu, pamodi asvês bu ta fase, ah, na kel kuza li, É ka mutu inpurtanti. Pur izénplu, imajina ma bu fika ku un algen. Fika ku un algen i el ka ten, el ka ten un relasionamentu sériu ku el. I bu ben ten un novu relasionamentu. Bu ka fla kel algen sobri kel kuza pamodi bu ka da-l inpurtánsia, bu ka ten inpurtanti. Ô nton kel algen ben pergunta-u, ki foi nes kazu, kel el ben pergunta-m sobri kel kel supostu relasionamentu, apezar di ka ser sériu, má prontu, é relasionamentu simé. N omiti, N omiti na kela di, ah, ka foi mutu inpurtanti i dipôs, i si kalhar di forma modi ki el é aborda-m ô di forma modi ki informason txiga nel ka foi mutu agradável pa mi, N fika ku reseiu di se, di se, di se riason, N kaba pa omiti. I foi un éru ki N faze pamodi ka éra nada di sukundi, ate pamodi ka ta faz sintidu ninhun bu sukundi, un dia ô otu sénpri ta parse. Nton, purtantu, é inpurtanti óra ki bu tene oportunidadi di fala sértus kuzas pa bu fala pa bu ka omiti pamodi más sédu ô más tardi sénpri ta ben. Si na kazus ki bu skese di kumenta pa bu ka atxa ma é nisisáriu, má si bu ten ábitu di sta sta si bu ten ábitu di ka omiti, si bu ten ábitu di konversa ku bu kunpanheru di forma klaru, na kazus ki bu omiti un kuza ô otu ô bu skese, é ka ta da mutu inpurtánsia pamodi el ta atxa ma É normal bu skese, abo tanbe bu ka ten obrigason di sa ta ben da-l tudu ditalhi di bu vida. Bu ta fala ku el pamodi bu ta kunfia nel sufisienti, ô seja, bu konpanheru é bu amigu i bu ta fala ku el. Na kazu si bu skese un kuza ô otu, el ka ta da mutu inpurtánsia pamodi el ta fla si, ok, kel-li rialmenti ka éra nada. El pode ti fika aburesidu na óra, má dipôs el ta persebe ma ka éra un kuza gravi. Agora, si bu ten ábitu di okulta informason pamodi bu krê i proteje algun kuza ô bu krê guarda algun kuza pa e ka xati, kel kuza la el ta kaba pa xati i ta traze un grandi diskunfiansa entri nhos dôs pamodi ka ten nisisidadi di bu sa ta guarda nada. I si bu kunpanheru gosta di bo, el ten sénpri forma di persebe. Ok, nton nha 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 opinion é kel-la, é inpurtanti É inpurtanti bu ka omiti, é inpurtanti bu ka sukundi i bu ser más transparenti pusível na kel ki bu atxa ma é nisisáriu é sabe. Bu ka ten ki bende-l tudu ditalhis, mas tanbê sukundi ditalhis inpurtanti ta kaba pa kria diskunfiansa. É kel-la ki N ta kridita ma ta kontise muitas I é vezes na más, muita é más relason. valível algen gosta di bo ku verdadi, si krê verdadi é duru, Yeah. né? Du ki du ki ben konstrui algu riba mintira, bo keda é mutu más grandi, Yeah. buraku é mutu más la na fundu. Purtantu, é preferível bu konstrui di inísiu, si krê verdadi é duru, pamodi ten verdadis ki é duru pa algen. Pur izénplu, imajina ten verdadi pa mi ki, pur izénplu, ka pode pode ka ser tãu inpurtanti pa el pode ser, pamodi alvês alvês algen pode ser até di mésmu signu, até ten mésmus ideais, mésmus gostu, mésmus kuzas, pode ser ki uns verdadi pa el é más fórti ki pa mi é ka é, ô pode ser ki pa mi é ki pa el é ki el é ka é. Nton, é un konjugason di kuzas ki ta kaba pa diferensia, ta iguala-nu i ta diferensia-nu au mésmu ténpu. Mas é preferível bu konstrui sobri algu terível, klaru, di ki bu konstrui sobri algu falsu i dipôs bu ben bu ben ten prublémas na futuru. É preferível kumesa sénpri ku jogu linpu. Nha, sima Mira fla, nos tudu nu ten pasadu. Ten uns ki pasadu é más feiu ki kel otus, mas o faktu di ser más feiu ka ta faze bu pasadu ménus inpurtanti. I óra ki bu inisia un relasionamentu ki bu ku un algen ki bu odja ma gosta di bo i algen ki sta dispostu a luta pa fika di bu ladu, konven bu ka sukundi-l bu pasadu, pa más feiu ki é, pamodi. Prepara-l. Bu ka meste da-l tudu di un bês, bu ta ba ta mostra-l falhas ki bu da, pamodi ninhun di nos nu ka nase ta sabe kel ki nu sabe oji. Nu e foi foi ku spiriénsias ki nu ba ta prende i monti algen na se juventudi kumete érus ki ta kondisiona se vida futuru. Ten pesoas ki faze kuzas oji ki Si ses kunpanheru sabe, é lójiku ki el ta fika sábi di sabe ma el sta djuntu ku un algen ki faze tal kuza. Mas tanbê, el ka ten fórma di sabe, aliás, el ten fórma di sabe, mas midjór fórma di sabe ten ki ser di bu bóka, ten ki parti di bo, bu ten ki ten koraji di xinta ku el. Si é un algen ki rialmenti bu krê sta djuntu ku el, konven bu fla-l i bu pripara-l. I si el disidi fika djuntu ku bo, el ta suporta kel kuza di kualker, bendu di bóka di kualker otu algen. Pamodi oji bu ta pripara-l, manhan el ta obi di boka di amigus ta komenta kel tipu di komentáriu, ah el éra istu, el éra akilu. El ka ta preokupa, el ka ta preokupa txeu pamodi el sabe ma el ka entra na un relasionamentu enganadu. El sta na un relasionamentu ki é sólidu, ki el sta ku un algen ki ta kunfia na el sufisienti pa fla-l kel algen ki el é ô kel algen ki el éra. Nton é inpurtanti nu sabe, é inpurtanti nu ka okulta E kuzas di kunpanheru pamodi sima N fla ka e ka ta da e ka ta e ka ta e ka ta faze nada e ka ta traze nada di bon pa relasionamentu a nau ser diskunfiansa i i e ta kria nhos ta kumesa ta afasta di kunpanheru pamodi é ku un algen xinti ma ma di kel otu ladu un pesoa ka sa ta djuga limpu ô tene karta na manga, é lójiku ki el ta retrai tanbê, é lójiku ki el ka ta abri a 100% pa el fla se no, N pode konta nhas kuzas tanbê. El ta guarda sénpri. Nton, ser boa na primeru pasu i tanbê si bu konta bu kunpanheru bu pasadu ki el ka suporta, sima N flaba más a frenti, sinplismenti el é ka kel algen sértu. Ta sta di bu ladu. Sim, até Aceita pamodi. e deixa-l bai pamodi vida é si. Até pamodi bu pasadu é bu stória, é bo, el ta faze Yeah. parti di bu vida. Apezar ki monti pasadu ta fika na pasadu, mas el ta kontribui pa bu futuru, el ta kontribui pa bu pa bu dizenvolvimentu, pa bu pasus novus. I é inpurtanti senpri bu tenta leba kel kuza na fluidez, na klareza i Sima N sa ta flaba bokadu en termu di, en termus di un kuza pode ka ser inpurtanti pa mi, pode ser inpurtanti pa el, pode ser ka inpurtanti pa el, inpurtanti pa mi. Ka nu juga ku kel kuza di ah N ka fla-l ô N ka kel-li pamodi se riason. Alvês nu ta juga txeu pamodi kel kuza di se riason. Pur izénplu, nha maridu pode omiti un kuza, el ta fla-m si ah N pode ka fla-l el gósi pamodi se riason. Ka nu juga ku kel-la pamodi se riason E tiver ki ser e ta ser, o tantu kel ora o dipôs. Úniku diferénsa é na ora. Pamodi ami pa mi, pur izénplu, gósi li e pode tene algun kuza ki e okulta-m, ki ka ki ka nen nada gravi, má e imajina mi e okulta-m un kuza. Dipôs, pasadu algun ténpu, nu ben fala sobri kel kuza, e ben fla, N ka fla-u na altura pamodi N ka kria pa nu xatiaba, N ka kria pa nu stresaba. Ami pa mi stresi é maior pamodi N ta fla si, nau, si É ka nada di inpurtánsia ke ke un kuza, pur izénplu, ki ka ten, prontu, ka ten relevánsia, ka ten kuza di di bai más lonji. Bu okulta tudu kel ténpu. Más vali bu fla, Ami na inísiu N xatiaba kel óra, N kaba ku el kel óra. N ta atxa ma kel kuza di juga ku riason, ah, N ten medu di riason, ami dja N faze-l, pur isu N ta fla nhos, é ka un spiriénsia nada fásil, ka sábi. Ah no, N ka sa fla-l pamodi se reason. No, fla-l gosi, se reason é kel é kel. Nu fla i nu arka ku konsikuensia pamodi konsikuensia senpri ta ten. Si ka ten kel ora ta ten dipôs. Kal ki é diferensa go? Bu sa ta prolonga kel kuza ti más tenpu pa ben ten un konsikuensia más tardi ki é más fásil bu rezolve logu na prinsipiu. Purtantu ka nu juga ku kel kuza di ah N ka sa fla-l, N ka sa N ka sa kuza pamodi N ka kre pa nu xatia ô N tene medu di se reason. Munti di nos nu ta fadja pamodi kel kuza di medu di reason di otu. Mas bu ten ki ta ten medu di bu reason pamodi bo ki ten ki ta aji di forma kuretu logu na prinsipiu. Si bu kre pa kel bu parseru ten omesmu risiprosidadi ku bo, si pur izenplu abo bu ta sta senpri ta fla si, ah mi N kre senpri pa konta-m verdadi, N kre senpri pa fla kila, bu ten bu ten ki ta fasi, bu ten ki ta faze parti, bu ten ki ser izenplu. Antis di bu ponta kel otu dedu, bu ten ki ta izenplifika primeru, bu ten ki ta mostra ma bo tanbe bu ta faze bu parti, ki ora ki bu kobra-l ki el ka faze, ayi sin bu ten mutivu di kobra. Agora su ka ta faze ka vale a pena. Epá, é inpurtanti bu bu parseru konta-u verdadi i kazu bu sa ta diskunfia ma el ka sa ta konta-u tudu verdadi, ko garbata, ko ba kore tras di di Nos mudjer asuntu bu ku é kuza difísil. pamodi si, primeru. Bu ta kaba pa inkontra algun kuza ki ta kria diskonfiansa i dipôs nhos ta kaba pa briga. Nton, si bu sta xinti ma el ka ten koraji di fla un kuza, da-l ténpu. Ka bu dexa, ka bu skese kel kuza. Sta atentu a sinals pamodi el ta kumesa ta sinals ta kumesa ta parse kada vez más i ora ki bu diskubri bu konfronta-l dipôs bu dexa-l sabe ma bu sta abertu pa nhos fala sobri kel asuntu, nhos sta abertu pa nhos intende kunpanheru, pa intende purke ate purke ki el ka konta-u kel verdadi na kel altura. Mas ku ben ku 7 pedra na mo ta ta tira ta tira-l pamodi el ka konta-u un verdadi pamodi abo tanbe di serteza bu debe ten algun kuza ki pa el ta faze-l konfuzon. Nton, purtantu, ku garbata, ku prokura, da-l ténpu i spasu pa el konta-u. Agóra, si bu persebe ma mésmu asin ma el sa ta okulta kuzas, konvén bu presta atenson na kes sinal pamodi padrons di konportamentu a longu di ténpu ta kaba pa dexa, ta kaba pa da-nu munti ditalhi sobri personalidadi di kel algen ki nu sta djuntu ku el. É lójiku, sima N fla, pesoas ta muda longu di ténpu. É ka pamodi el foi player kantu el tinha 17 anu ki oji el tene 30, 35, 40, dja ki el kontinua player. Má si bu odja ma kel padron di konportamentu kontinua, axu ki é ka é prisizu kuarta klasi pa bu txiga la ma kel algen ka muda. Mas é inportanti, sin. É inportanti pa kes pesoas ki ta fla ma pasadu N ka ta N ka ta liga pasadu normalmenti Ah, senpri es ken ta ki ta vive kebra pasadu kara é muzeu. senpri es ta kebra kara pamodi kel algen ki sta djuntu ku el si bu ka presta atenson na se padrons di konportamentu bu ten tendénsia na komete omésmus erus é kel kuza ki ta fladu si nu ka kuriji si nu ka presta atenson na pasadu nu ten tendénsia komete omésmus erus nton purtantu pa mi é inportanti I N ka ta baskudja, N ka ta garbata, N ka ta prokura, mas óki txiga na óki sta frenti nha rostu N ka ta ignora. Nton, purtantu, kel-li ki é nha ki é nha opinion. Miriam. I tudu pasadu ten un ensinamentu. Pa más makabru é, manera es ta fla, el ten un ensinamentu. Bu bu ten ki ta tra un ensinamentu di la. Pur isu ka ten komu bu vive prezenti sen bu pasadu. Abo su ka tinha pasadu, mo ku ta txiga prezenti? Ka ten komu. Nton pasadu sénpri ta faze parti. I kel kuza di ah pas ken ta vive pasadu é muzeu. Nau, é ka muzeu. Ate pamodi bu pasadu ta kontribui pa bu futuru. E ten sénpri un ensinamentu ki ta djuda-u más la na frenti. Purtantu, é sénpri inpurtanti bu tene bu pasadu Bon, prezenti nton pesoal, tanbê. kel-li foi nos opinion. Más un bês, nha nómi é Rony, kel-li é Miriam. Ami é Miriam. I Nhos. kal ki é bu opinion? Dexa li na kumentáriu. Ya. Nton, fika dretu i até prósimu. Txau! Abrasu.